Manera oyentenan sa, nos tin kuater skol aki na Boneiru i tur aña, fe di aña bisa 13 ku nos a kuminsá ku esaki, tur aña nos a kontinuá ku Siman di Skol Katóliko. Esei ta enserá preparashonnan, charla i e proseshon ku ta semper tradishonal, nos ta bin kuné den e wikènt promé ku Domingo di Rama, djarumingu di Rama, nos ta subi kai ku nos muchanan. I nos ta eksibí e tema. E aña akí e tema ta Nos ta yamá pa prediká e bon notisia. Pues, prediká e bon notisia ta nos tema prinsipal ku lo sigur sigur tur hende lo mira ta bini dilanti. Tambe nos ta traha un kantika anualmente ku ta riba mesun tema akí i e muchanan ta kant'é durante proseshon tambe e dianan akí na skol. Pues, sí, rutinariamente e palabra ta bisa. Kumindi e tema anto ta mester bin dilanti. Esei p'esei nos a buska tambe un orador i nos ta tene un dia di retiro, un mainta pues ku tur nos maestronan i esei ta lokual nos ta presentá p'e siman aki. I nos no ta laga e mayornan afó tambe, pues nos tin un dia spesialmente atardi, dia 8 di aprel nos ta proba di atraé e mayornan via di e skolnan pa un ya un eksposishon manera un expo. Nos ta laga e mayornan mira lokual e muchanan mes a krea durante e siman ei. Departamento di Notisia di Energia Vision a kombersá tambe ku señora Rutmila di RK Schoolbestuur, kende ta duna un tiki mas detaye rondó di e siman di skolnan katóliko. E parti ei nos ta bisa nos di manera Felix a bisa for di 2013 nos a kuminsá kuné pa motibu ku tur aña direktivanan di skolnan katóliko huntu ku bisdom ta sinta huntu. Anto ta dor di nan bo ta sinta pa wak kiko ta loke nan ku nos ta hasi den nos skolnan katóliko. Mayornan ta skohe pa nan trese nan yunan na un skol katóliko, anto nos tin ku duna. Pero e ta bai a base di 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 nos so ta, pero e mester ta un algu ku ta kuminsá na kas, e ta enserá tres partner ku ta famia, mayornan, skol i parokia. Anto asina nos ta traha pa duna e muchanan e loke ku mayornan ta kuminsá kuné na kas, nos ta fortifik'é den nos enseñansa, den nos edukashon, di sali for di nos identidat katóliko, pa e muchanan aki ta bon prepará pa mundu mañan Dios ke.